Yn to fel? Yn to. Bob dwi'n gynti? Yn dit, dillio cynas. Ti dengo fi un peth, do? Be? Par o fenig. Ti bwn dy ddisgyn, dwi? Helen, di sy'n talu felly, ia? Mae'n siŵr, Garman. Wel, mae'n costio tua 2 bint ag 20 ceiniog am 2 awr, ond mae o'n drytach ar ddisadon. Barod. Mae'r llys mynediad yn cynnwys llogi'r bwts. Mae yna wahaniaeth rhwng y bwts ydych chi'n ei logi a bwts ydych chi'n brynu yn y siopa. Mae'r bwts yma wedi cael ei wneud o ledar, tra mae hwn wedi cael ei wneud allan o ddefnydd synthetig. Mae bwts ledar yn newid i siap eich traed chi. Yr ail wahaniaeth mwyaf amlwg ydy'r ffaith mi'n y bled yma dipyn tynuach na mi'n y bled y bwts ydych chi wedi ei logi. Y mwyaf profiadol ydych chi'n mynd, wel, y tynuach fydd y bled. Mae'n rhan o test, mae'n rhan o cael chi'n gwisio'r car. Ond mae'n rhan o'n gwisgo'n unig. Mae'n rhan o'n gwisgo'n unig. Mae'n rhan o'n gwisgo'n Wedi'r hydag allan o amser os ys yma, felly fedra ni'n dangos i chi y degawithiad.